Den csv Live mécht d'Dose voll an domadder begréissen ech Iech ganz häerzlech an der Gebuertsdagseditioun, déi haut aus der Gemeng Keel kënnt, do wou jo zanter kuerzem en CSV-Politiker um Buergermeeschterstull sëtzt. Ech stinn hei op engem historesche Site, de Léiffrächen hei um Brommeschbierg, direkt nieft dem nationale Monument vun de Mineuren. Do steet jo an de Geschichtsbicher, datt am Joer 1753 den Aarbechter Pëppeng beim Schneide vun Ënnergehëlz um Keeler Bierg eng hëlze Statu vun der Muttergottes an den Äscht vun engem Bam fonnt huet. Doropshin huet hien zesumme mat sengem Jong eng kleng Nisch an e Fiels gehaen, fir d'Statu dranzestellen. An esou ass déi Grott hei vun der Léiffrächen entstanen, iwwregens d'Notre-Dame vun de Mineuren. Et gëtt dann och eng Seechen, datt 1947 tëscht Allerhelljen a Chrëschtdag d'Muttergottes 3 néng bis zéngjärege Kanner aus där selwechter Famill soll begéint sinn. Ech gleewen jo elo kaum, dass ech hei der Mutter Gottes begéinen, dofir awer direkt dem Weilesch Jang, dee jo den 21. Februar als neie Buergermeeschter vun der Gemeng Keel vereedegt gouf. Agebett am Minettsbaseng tëscht de Gemenge Rëmeleng, Schëffleng, Esch, Beetebuerg an Diddeleng huet d'Gemeng Keel scho laang d'Aarbechtsgezei vun enger typescher Biergbaugemeng ausgedoen, Och wa virun allem dat nationaalt Monument vun de Mineuren um Brommeschbierg un déi historesch Zäit vum Biergbau erënnert. Dëst Monument gedenkt deene ronn 1500 Biergaarbechter, déi deemools wärend oder duerch hir Aarbecht hiert Liewe verluer hunn. D'Gemeng Keel huet sech gemausert an déi zwou Uertschafte Keel an Téiteng offréieren hire ronn 9.700 Awunner, verdeelt op 14,86 Quadratkilometer, eng gehuewe Liewensqualitéit. An déi soll net nëmmen erhalen, ma weider ausgebaut ginn. An d'Gemeng wiisst a wiisst an huet deementspriechend nach genuch Bauland zur Verfügung. Mir hunn am ganze Land Wunnengsnout. Mir hunn d'Plans-sectoriellen, déi hei ausweisen, fir Keel ze erweideren. Mir hunn iwwer 9.000, 9.700 Awunner de Moment bal. Dat heescht, mir si schonn immens grouss. Et ass e bësse schued, dass den Duerfcharakter verluer geet, mee et kann een och net ëmmer nëmme soen, et soll op deenen anere Plaze gebaut ginn a mär selwer bei eis schafe kee Wunnraum. Ech mengen, dat wär och falsch. Dat heescht, och mär mussen eisen Deel dozou bäidroen, dass Wunnenge geschaf ginn. An dat ass en, deen neie Buergermeeschter vun der Gemeng Keel, deen zanter dem 21. Februar offiziell um Widdem an enger schwaarz-bloer Koalitioun de staarke Mann ass. No 11 Joer an der Oppositioun gouf de Weilesch Jang dach éischter onerwaart op de Buergermeeschterstull katapultéiert. Jo natierlech, dat ass eng grouss Ännerung. An der Oppositioun, do hat een d'Informatioun ëmmer relativ spéit virum Gemengerot. Hei muss een dat Ganz ausschaffen, hei muss ech an déi ganz Dossiere mat aschaffen. Dat heescht, et huet ee vill méi Informatioun. An dat ass natierlech vum Opwand och wierklech enorm de Moment, zemools wann ee sou draspréngt an dat matzen an der Legislaturperiod iwwerhëlt. Matzen an enger Legislaturperiod, 16 Méint virun den nächste Gemengewalen zum Buergermeeschter avancéieren, léisst engem politesch net all ze vill Spillraum. Do heescht et virop mol en detailléierten Iwwerbléck kréie vun all deene Projeten, déi um Lafe sinn. Do ass e ganz Koup Viraarbecht gemaach an do muss ech wierklech eis Servicer luewen. Déi spillen eis dat och alles, déi Informatiounen zou, déi informéieren eis, déi gi sech vill Méi. Eis grousst, wat mer wëlles hunn, dat ass op jidde Fall déi Dossieren weiderdreiwen. Dat si jo och déi allermeeschten Dossieren, déi mer am Gemengerot mat gedroen hunn. A mär wëllen déi weiderdreiwen, virumaachen, awer mär wëllen och probéieren, e puer Akzenter ze setzen. Mär wëlle kucken, ob mer am bezuelbare Wunnraum kënnen do e bëssen Akzenter setzen, op d'mannst Steng an d'Rulle bréngen, well Dossieren an deeër kuerzer Zäit ganz oder Projete ganz realiséieren ass sécher net méiglech. Eng Gemeng wéi Keel huet och keen illimitéierte Budget. Dofir heescht et, d'Realitéit net aus den Ae verléieren a mat zwee Féiss um Buedem bleiwen. Dat heescht, mir wëllen e ganzen Duerfentwécklungsplang maachen. Dat heescht, mir musse elo mol zesummesetzen all déi verschidde Projeten, wat ass um Lafen. Mir hunn esou vill verschidde kleng Chantieren, mir mussen dat alles emol regroupéieren an evaluéieren, wat ass dat wäert, respektiv wat kascht dat d'Gemeng, a wat fir engem Zäitraum kënnen mer dat ëmsetzen, wéi sinn d'Finanze vun der Gemeng. Dat heescht, datt mer fir dat Ganzt eng Iwwersiicht kréien an dat als Basis dann hunn, fir weiderzefueren. An dofir ass et heiansdo gutt, sech zréck an d'Zäit vun der Knachenaarbecht am Biergbau ze versetzen. Och deemools hu sech Biergaarbechter gewerkschaftlech a politesch engagéiert, wouriwwer ee sech an enger Ausstellung am neie Musée Ferrum an der Schungfabrik am Kader vun Esch 2022 e Bild maache kann. Et geet ëm 3 Biergaarbechter vu Téiteng, Rëmeleng an Esch. Do ass d'Ausstellung ass opgaangen d'lescht Woch, dat ass Working Class Heroes, do wou 3 Leit, de Jean Schortgen, de Jean-Pierre Bausch an de Léon Weirich. e bësse presentéiert ginn, wou gewise gëtt vun hirem Liewen, wéi si sech agesat hunn fir d'Leit, wéi si probéiert hunn, mat hiren deemolege Mëttelen ze kucken, fir d'Konditioune fir dat schaffend Vollek ze verbesseren. An d'Expo Working Class Heroes ass nach bis de 25 September am Musée Ferrum zu Téiteng ze gesinn. Jo, zur Zäit vun de Biergaarbechter goufen et nach keng IRMen a Scanneren, déi haten deemools ganz aner Suergen. IRMen hu mer der mëttlerweil 11 an de Spideeler an een an enger Privatpraxis. Nee, net hei an der Maison médicale zu Keel, mee am Centre médical zu Gréiwemaacher um Potaschbierg. An dee gëtt dann elo vun der Gesondheetsministesch gemobbt, well deen et dach tatsächlech gewot huet, de Leit baussent enger Spidolsstruktur ze hëllefen. Zanter dem 22 Abrëll mécht den CMP um Potaschbierg mat Röntgen, Scanner an IRM Neel mat Käpp, woubäi sech virun allem déi rout Käpp an der Regierung virun de Kapp gestouss fillen. D'Gesondheetsministesch schwätzt vun engem politesche Feier, dat geluecht gouf, léisst den CMP einstweile mol schaffen, weist awer dee béise Fanger. Wann do sech wäert erausstellen, dass do keng Perspektiv ass, fir dat doten administrativ an d'Regel ze kréien, dann da wäert eng Fermeture musse gemat ginn. An an den Osten op en Neits an der Waardeschläif loossen, deen zanter Joerzéngten drop waart, datt sech a punkto medezinesch Versuergung am ländleche Raum eppes deet. An ech si wierklech frou, datt mer endlech hei am Osten esou e Fachärztezentrum hunn, wou Radiologie, IRM zesumme kann ugebuede gi mat den Dokteren, mat hire Spezialitéiten zesummen. Et muss ee jo wëssen, den Osten huet keng Klinik. Mir hu keng Maison médicale. Dobäi ass de Centre médical Potaschbierg absolut net an der Illegalitéit, well den CMP huet fir Röntge, Scanner an IRM déi néideg Autorisatiounen an och de Patient huet déi selwecht Rechter a kritt déi selwecht fachlech a spezifesch Betreiung wéi an engem Spidol. Mee et ass nun ebe mol eng Privatpraxis an do kréien d'Sozialisten den Hick, well si nach ëmmer un enger spidolskonzentréierter Gesondheetspolitik festhalen, wat sech jo och am Spidolsgesetz vun 2018 erëmspigelt, op dat sech d'Gesondheetsministesch jo och am Fall CMP berifft. Also dat ass schonn e grousse Kampf, datt den IRM haut hei a Betrib ass. Mir haten Urteeler 2019 vum Verfassungsgeriicht, wat gesot huet, datt d'Dokteren am Fong ageschränkt ginn, wa se keen IRM, also d'Radiologen, kënnen ausserhalb vun enger Spidolsstruktur a Betrib huelen. D'Gesondheetsministesch baséiert sech op d'Spidolsgesetz vun 2018. Si interpretéiert dat esou, datt IRMen nëmme kënnen an engem Spidol a Betrib geholl ginn. Ech erënneren drun, csv huet dat Spidolsgesetz 2018 net matgestëmmt. Dat war eng vun eise Kritiken. An et ass endlech Zäit ginn, datt een de Courage hat, fir dat hei elo ausserhalb vun engem Spidol opzeriichten. Laang Waardezäiten op en IRM datéiere jo net vu gëschter. Dofir gouf schonn 2017 iwwer eng méiglech Exploitatioun vun IRMen a Privatpraxen diskutéiert. Vue dass et an anere Länner esou ass, dass se a private Praxissen stinn, kënne mär eis och där Diskussioun net verschléissen. Do hutt Der ganz Recht. Mä à ce stade ass et net compatible an dës Regierung plangt net, dee Reglement à ce stade ofzeschafen. Nei Legislaturperiod, neie Regierungsprogramm, nei Aussoen a punkto spidolskonzentréiert Gesondheetspolitik. Am Regierungsprogramm ass ugekënnegt ginn, datt dës Regierung géif sech iwwerleeën a studéieren, fir eng Rei vu Strukturen och am extrahospitaliere Beräich ze erméiglechen. Dozou sti mir ohne Wenn Und Aber. Am nonzéngte Joer LSAP-Gesondheetspolitik sinn déi rout Experten erëm eram gaangen a punkto medezinesch Versuergung am ländleche Raum ze iwwerleeën an ze studéieren, bis den CMP si dann elo aus hire Gedanken a Studie gerappt huet. Wann da gesot gëtt, Dir géingt, mir géingen hei eng schnell Léisung fuerderen, fir awer e Problem, wat e Problem wär, dee misst grouss Concertatioune brauchen, jo sécher brauch dee Problem grouss Concertatioun. Ech erënneren awer just drun, datt déi éischt Demande 2017 schonn eragaangen ass. A wann Dir sot, mir diskutéieren a mir diskutéieren, mir mussen elo schnell eppes fannen, ech soen Iech, Dir hutt elo dräi Joer, oder dräi sozialistesch Ministere waren amgaang deen Exercice do ze maachen, dräi Joer elo eng Léisung ze fannen, a mir sinn nach ëmmer néierens. Dir hutt et einfach verschloft, ënnert sozialistescher Gesondheetspolitik den Osten, den Osten en considératioun ze huelen, de ländleche Raum war d'Stéifkand. Ech hunn et oft genuch hei an der Deklaratioun iwwert de ländleche Raum gesot. Et ass ni nogelauschtert ginn. Lo hat een de Courage, mat sengen eegene Suen. do eppes opzeriichten. Elo gëtt dee verdäiwelt, wéi wann dat e béisen Investor war. An da geet et jo och ëm de Remboursement vun der Krankekeess, dee jo an dësem Fall an enger extra-hospitalièrer Struktur net garantéiert ass. Zur Zäit ass nach kee Code vun der Krankekeess oder vun der Gesondheetskeess fräigeschalt ginn, sou datt d'Leit am Fong just elo den Traitement vum Dokter rembourséiert kréien. Si hu sech awer och elo hei engagéiert, wärend deenen éischte Wochen dann och net méi ze froen. Mee hei läit de Ball ganz kloer bei der LSAP-Gesondheetsministesch wéi och beim Minister fir d'Sécurité sociale. Den Député-maire vu Gréiwemaacher huet an deem Kontext an der Chamber eng Motioun deposéiert, fir datt den Patienten an dësem spezifesche Fall sou séier wéi méiglech vun der Krankekeess rembourséiert ginn. Déi Motioun gouf refuséiert. Mir schaffen am Intérêt général, am Intérêt vum Land an net sur mesure fir e Projet, wou Fakte geschafe gi sinn. Bleift déi grouss Fro, Ass déi politesch rout Koart fir den CMP um Potaschbierg dann effektiv am Intérêt vum Land respektiv am Intérêt vum Patient? D'AMMD, d'Associatioun vun den Dokteren an Zänndokteren, seet op alle Fall Nee a mécht sech fir ambulant Strukture baussent Klinicke staark. A fir den csv Live sportlech ofzeschléissen, invitéieren ech Iech an der drëtter Hallschent op e Patt. D'CSV-Deputéiert sinn nämlech nees ënnerwee, fir an engem labbere Kader a Form vun engem After Work e bësse mat de Leit ze poteren, sech mat hinnen auszetauschen an zesumme gemitterlech e Patt ze drénken. An dat war et dann och schonn fir d'Gebuertsdagsemissioun vum csv Live. Ech invitéieren Iech elo schonn op déi dräizéngten Editioun, freides den drëtte Juni. Bis dohinner, haalt Iech monter. Äddi, bis dann.